Bom, hoje o nosso 10 Minutos Com é muito especial porque é o nosso primeiro 10 Minutos Com internacional. Nós estamos aqui com Rosa Sanches, que é diretora, deixa eu pescar, da Conic THTR, que é uma plataforma tecnológica lá em Barcelona que estuda arte e tecnologia digital, que inclusive desenvolveu o equipamento que está no espetáculo Before the Beep, que a gente acabou de assistir aqui no Xisto. Hoje é dia 23 de maio, segunda-feira, e a gente está aqui assistindo teatro. Tudo bem, Rosa? Tudo bem, tudo bom? Boa noite. Boa noite, querida. Jaqueline Vasconcelos está aqui escondidinha, ela vai traduzir pra gente. A Alan está encontrando ela ali, não adianta ela se esconder. Então, a ideia da gente é conversar sempre com os artistas do ponto de vista do espectador. Qual é o lugar do espectador pra você nessa e em outras obras? Noutras obras que facemos Conic? Sí. Bueno, nós, claro, hai un ponto moito importante no noso traballo que ten que ver con a interacción. Nós traballamos a escena, os lenguaxes de danza e de teatro coa mediación tecnolóxica, que é interactiva. E nós, é un punto moito importante para nós en relación ao público, porque esa decisión de traballar con interaccións, ten que ver con un interés en un acercamento ao público, porque as interaccións lévanos nun camiño máis longo, máis corto, a unha relación co público, unha participación direita do público na peça, na E os riscos que se corre com uma interação? Porque eu fiquei imaginando na primeira cena, logo de cara o espectador é convidado a participar da primeira cena. Se alguém tirar a roupa e ficar pelado na câmera, tudo bem? Tudo bem. É o risco, porque, claro, pensamos que o espectador, cando participa activamente, forma parte do espectáculo, pero é tamén parte da sociedade. As dúas cousas van traballando xuntas nunha experiencia participativa, a parte social e a parte ficcional, non? De escénica ou de lúdica. E claro, cando abrimos esas e ofrecemos esas posibilidades ao espectador, convértese en un participante activo. E o risco e o límite ten que poñelo o mesmo participante e tamén o artista en ese diálogo conxunto. Como construir esa situación cada vez diferente, pois é toda unha experiencia de creación conxunta. É o risco da criação elevado, né? Claro. Ao máximo. E entón, se unha persona do público decide, tamén ese momento o artista pode poñer o límite e o espectador como participante tamén, conxuntamente poden dicir hasta aquí, até aquí ou non. É unha cousa tamén de personal do proxecto artístico. E você acha que a tecnologia ela tende a aproximar o público ou afastar o público no espetáculo que é ao vivo? O noso interese é que aproximar ao público, facer cómplice ao público do xogo ou da creación que propoñemos como experiencia, porque para nós a creación escénica, en este caso escénica, é un hecho experiencial, é unha experiencia. E creemos que é importante poder compartila co público de un xeito activo, porque neste momento na nosa sociedade, na nosa cultura, toda a tecnoloxía de comunicación aportou un cambio cualitativo na nosa relación social, nos eventos lúdicos, a participación dende internet. Cambia completamente o que o público desexa. Entón, creemos que é importante encontrar, pois, tamén na escena e na danza espazos de compartir co público e de facelo cómplice. É a súa primeira vez no Brasil? Non, é a cuarta. Quarta? Gostou, Sim, hein? gosto E o muito público do Brasil. brasileiro, ele tem, você consegue identificar diferenças entre o público brasileiro, baiano e o público espanhol? Sí, hai diferencias. En cada país hai unhas diferencias moito.